Assalamualaikum teman-teman. Kali ini yuk temenin aku makan gorengan lagi. Nih aku beli ada pisang goreng kipas nih. Pisang goreng kipas, pisang kepok ya. Pisang kepok mau aku makan pakai sambal lagi. Ada tahu, ada bawang cabai lagi nih. Aku bawang cabai lagi. Bawang cabai. Yuk kita makan yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Cobain pisang.
Hmm.